Sir, ওনার নাম? জিতেন। এবং আমাদের মধ্যে রয়েছেন শ্রী জিতেন রিয়াং মহোদয়, উনিও zonal development committee. Ani sai swkang sanai rok nangmani kok rok sai kwlangmani. Tini chwng nok alka, nukhung alka nokhar kha. Chwng yakung yak rakjak, pha sokjak, sing sokjak, tabok chwng cheng salaimani. Tini je samung chengnani yapri selaimani no chwng continue ma twlangnai. Ani sai swkang sanai sai thangkha, agini sorkarni jamana o je samung tangmani tradition no chwng kisa ma poklainai. Poknani bagwi ang joto officer tei staff rokno koinani muchungo. Chwng tabok chini jati bahai khe gothon khaino boni yapri sei tongmani jorao tini chwng thulai tongkhe wngya. Siusa detail sai kwlangkha, chini Gomti zonal o panchta sub zonal tongo, 103 ta ADC village tongo, roughly 2 lakh population tongo. Tar mane aswk kwbangma area ni aswk kwbangma borok no twi dului bahai khe development khainai. Omo chini oroni je tini ni chongjak chini chairman, joint chairman, teibo kwtal JDO, teibo boni loge o staff phainai rokni yaphao barja. Tini no bahai khe khaima, jorani bisingo bahai khe samungno pairwma. Omo chwng chesta ma khainai. 6 mas, 6 mas chwng Tipra Motha kakha. 6 mas ni bisingo chwng kwtal tinta zonal tei kwtal 12 ta sub zonal office khuloknani bagwi, tangnok khuloknani bagwi je decision namani. Omo chikon kok ya. Agi wngmani tongmani, ani sai swkang sanai rok sakha, agini proposal chwng nukha. Chini takhuk CPM ni leader rok bo a jorao chesta nakha, kintu melar mat borokno onumodon roliya. Proposal nukha atta zone khainani bagwi borok rohorjak duibar tinbar, kintu borok onumodon rojakliya sakao tongnai rok bai. Chwngno tei kebo mana khailiya, mana khaikhe bubagra se. Bubagra to chini Tiprasani against o to bo samung tangya. Chini Tiprasani hamkhraini samung tangthani o bo 100% ya, 1000% bo chubachu tongo. Hingke bono chwng siwi. Hani mang chwng bahai khe nok ganda o chini tangnok, chini office no toboma, omo chwng saktharlai tongo. Ebong bwskango bo tei bo nuknai. Chwng bising bising, mane chini bisingo chwng salai tongo je kaisa zonal ni under o koita sub zonal khe rwnai. Unique, joto equal. Tabok roni chini tabok Unakoti zonal khaini naimani bo duita si sub zonal tongo. Omo hai khe kaisa kaisa zonal o kunu kunu jaga chaita, kunu kunu jaga duita, kunu kunu jaga panchta, kunu kunu jaga soita, omo hai wngwi tongkha. Hingke chwng bono bahai khe equal khainai. Boni bagwi chwng chesta khai tongo. Thik bo hai khe sub zonal. Suppose roni chini Killa sub zonal o 16 ta ADC village tongo. Kunu kunu sub zonal 10 ta bo tongo, 8 ta bo tongo. Hingke chwng bono equally khaini thangkha hingke tabok 45 tongo, 45 ni 58 khaikha hingke chwng kaisa kaisa sub zonal ni under o 10 ta ADC village wngnai. Chini 587 hingke chwng bono 10 ta 10 ta khaikha hingke chwng 58, roughly 58 sub zonal wngnai. Hingke chwng hwnwi chwng hai tonglaikha hingke wngya. Samung bahai khe tanglainai, omo chwng decision mananai, tola level ni hoite decision nawi sakao soknani nangnai. Agi hingke chwng nugo. Chwng phaikhe no first AC meeting o no kaisa decision cancel khaima rwkha. Market shed, Gomti zonal 10 ta, South zonal 10 ta, North zonal 10 ta, omo hai khe rohor. Hingke ba borok bo saka sini direction rwjakmani ba 10 ta se ma pairwnai haphu. Borok jaga pairwnai thikna kwrwikha. Hingke ba borok bo decision nakha 10ta bo khainai. Bolong rogo tang rok bai sini nemle. Bolongo tangjak musuk rok thwi tongbai, pung rok thwi tongbai. Tabuk chini oro nirok thang naima o, aini to bazar thangmani lama Gobindo bazar ganda o. Swi thujak, musuk thujak nai. Aro kebo tongya. Hingke bo hai khe kwbangma amchai o nw market shed samung nangya. Swi rok thujak, pung rok thujak wngwi tongo. Nini ompi amchai o bo thangwi naidi, kaisa bolongo nukmani. Bolong ekdom hai tang roha pai hai. Hingke chwng bono decision manakha, omo haiya demand wise. Public rok boro market shed nang, public rok boro bisra magan nang, public boro jaga nini bathakjaknai nang. Omo hai khe si tangnai. Nwng kwbangma jagao community toilet tangjak rok nugo. Je jaga borok omo singya, geder singya. Aro jaga khithai nok tangjak no public ni, public toilet hinwi. Hingke chwng omo hai rok no lukurok thik ma khainai. Boro jaga nang nirok sadi. Officer rok no oro jaga si nango. Hingke chwng tabok target si roliya. Demand wise je chini fund tongmani, fund ability tongmani, chwng bono rosinai. Omo hai khe chwng decision manakha. Hingke omo no ang koinani muchungo jonogon rok decision nadi boro jaga twma khaina nang. Chwng je nangmani no rohorlainai state o, state o rohornai, central o rohornai, chwng fund ma hai khe tangnai. Ar oro kaisa chwng muito first time chwng South o executive engineer office o thangphro, executive officer bole bohok kotorma khe kanchwlwi khogwi korogwi thwi tongmani bo nugo. Tabok thurak liya. Karon aphuru ni o samung bahai khe choli tong thangwi nainai kwrwi. Chwng kwbangma sub zonal gurikha, jotono sao first time CM o jaga phaio hwnwi. Agini 40 bosor, 37 bosor ADC cholai phaimani borokni je porikathamo goto bahai khe khainani nang omo borok dekbal khaiya. Tini chwng yaphangni simi si ma chini porikathamo bahai khe swnani nang. Porikathamo kwrwi hinkhe chini kuno samung cheiwani line maya, hap bap maya wngwi. Tini chwng hok khainani swkang jaga ma naigrao. Jaga naiwi gairing ma tanggrao. Gairing tangwi oro samung chainani bangwi chwng planning ma khai. Tini chwng oro achogwi planning khailainai. Karon chwng haba bai nini tamo swnai tang nok kwchal wngkha hinkhe watwi matwi bo nwng ma katwi thang jephru phru thangmaya. Kwbangma nini tamo swnai kasumung tongo, kebengmung tongo. Tini chwng gana o maha, ganda ni o chwng phaiwi nailainai daily daily ni, specially je oro local o tongnai rok no ma naikuknai, chini office bahai khe cholai tong, bahai khe samung cholai tong, tei public no bo aware ma khainai.